Oke, salam sejahtera bagi kita semua kawan-kawan sekalian, sedulur-sedulurku. Hari ini saya akan coba menunjukkan posisi nomor rangka dan nomor mesin Suzuki S-Force S-Cross. Kita akan coba lihat nomor rangka. Ini umum ya, untuk Suzuki hampir sama semua dan lebih mudah. Ini adalah posisi nomor rangka. Dan seperti biasanya, inilah nomor mesinnya. Jadi tidak terlalu sulit. Oke, demikianlah kawan-kawan sekalian. Semoga informasi ini bermanfaat. Terima kasih.